Innkuan nuam cih khatvei mahmah sa kik veng veng aw. Lungkim zo nai kei, tu zinga zong senpi nai kei na. Eu pian ina ci khit tawh sa ni na. A mal lo kawmin a ngah pha lo lai ciang a, tun a mal pen project kha a na kheksak ngiat hi na. A mal hong lo nawn kei ni. Sa, innkuan nuam khatvei mahmah tuni tak biak lai ding ni. I lapi 7246na, Zattangzang ah kha sungah bualkhawm leng. Biakpiakna ding to in ah sakhawm zezen ni. Tawta kei lam hi. Mai nangawn hong thei nawn thang hi. I biak Pasian in ah hun nuam hun pha hong pia in ah tu ni, Nipi ni siangtho ni, zing hun kha an taksa an tai takin ah i neih khit ciangin ah tuni takin ah hun nuam hun pha tak hong pia kik ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Tua zingsang sang lo tawm zawk in tua hong pai teng lian bel kha taksa an sang kha an kan zo vive, a lamen zo vive hi, nung lamen ing ei. Taksa nong nawn lo hi ei maw. Ministry nei ta bang tawh hun pen bel kipan thei pak khang in ah, Sia Kim Nong sigalna pan ang tai suak ve ta hi in ah, a hi thei bang a kipan hi ni. Kipatna dingin ah biaksamna Lai Siangtho mun khat hong sim ning in, tua khit tak ciangin ah i dimsa in ah mipi la, la nambat 487 kalsuan sim in ah i nuntakna khempeuh i kalsuan sim ah hong makaih i biak Pasian, i innkuan kikhopna mahmah zong, ni sagih a giatveina hun, a hun a giatveina dong gualzawhna hong piak, makaih piak Pasian ahih manin ah kalsuan simin cih laisak khit ciangin ah hun apna i nei ding a, tua hun apna ah hun dang tawh kibang lo in ah i vekpi in ah ki-apna nei ding hi a. Bang hang hiam cih leh tua a beisa kal khat sung tawntung a i zak thu le late khempeuh le tuni a i zak lai ding thute sungah, i sungah Pasian in Kha Siangtho in ah khaici bangin hong tuh a, a man nei takpi le ni khat ni ciangin ah hong pokhia khaici hi a, i innkuan a ding le i pawlpi a ding a gah hoih gah pha hong gahkhia Pasian thu manpha khaici hong suah nading in ah eimah tek i lungsim i pumpi tek ki-ap ding hi hang ci-in gen nuam masa ing. Lai Siangtho Peter zuh masa a lian 2 a neu 22-na hong sim ning. Mawhna sihsanin dikna ah i nuntak theih nadingin amah in i mawhnate a pumpi-in singkhuang tungah a pua zo hi. Ama liammate hangin damna i ngah zo hi. I simkhiat Topa kammal i vekpi a ding i biak Pasian in thupha pia ta hen. Amen. I dimsa in ah 487 sa ni. Amen. Amen. Lungdam ei, na khut kik vo le. Tuna i hunte a ban a pai ni na, tuni Pasian min phatna sawl ung saksak ding a, a kiseh gamdang Malaysia pana hong pai hi na, Singapore pan hi le bel tua sang tawm khat puang zaw deuh ding in a tang a Malaysia, India la hi lo deuh maw, a hi New York khat pan hong pai hi na. Siapa Sam Upa nge le Pasian min phatna la sa hi na. Kawlpi sungah sawlung sak thei dingin ah, Pu ka ngah manin biak Pasian tung le seh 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 mah biak tung kan biak mahmah ci kong gen nuam ing. Ina thulu pen mawhna ni, la sa ding cih ka theih ciangin ah ki-ap in thu ngen in Topa bang thu tawh tuak ding la pha na sak penpen nang sak theisak in ci-in ah thu ka ngen a tun, ka kizawhna pen Jesu om lo hi leh cih tapa tan mangpa in ah, lei a lam sum na pai khempeuh zang mang in a pa itna ang pan paikhia in a yang a mawhna pi mah tawh a nipi a kihuaipi a ngaihsutna lungsim khempeuh a pumpi mahmah tawh a pa mai-ah kisikna tawh a mawhna khempeuh tawh zuat ciangin ah Jesu na sang hi. Jesu om lo hi leh a nuntakna man nei lo, beimang ding a Jesu in ah ei zong i nuntakna mawh nei kim lai in ah hong honkhia Jesu, tua Jesu om lo hi leh cih lam sung nuam ing. Tawlua, tawlua, Zomi, hong hon ding ka sap ing. Gim lua, gim lua, Zomi, ka luan khit tui nu om lo. Ka nei ka lam pen bei ta, ka pa lai zai tha kiang ta. Ka muan ka suan ka pilna siamnate bei ta. Kei mimawh mikhial hi, Jesu tawh kilawm nawn keng. Ka hun ka vai khempeuh leitung a ding bei ta. Kilawm keng kei, kilawm keng, Jesu lian mawhte tawh. Nong san ding, nong uk dingin kilawm nawn keng e. Lungdam mahmah e, Sia Kim Pu. I biak Pasian in ah ama minthan nadingin ah zaitak in ah hong zaksak semsem ta hen. Tu-in ah pawlpi lam pan ahi zongin, khanglo lam pan ahi zongin ah, numei lam pan ahi zongin ah zaksak ding a om bangbang tu zaksakna hun hong hong ni. Khai le huai i thungetnate Topa'n dawng in ah, kha khat sung phial bang thungetna i hel zel, i het den hi. 2025 kum a dingin i pawlpi i bawl innkuan nipi kah kikhop tuni a gualzo ding ta hi manin ah Pasian min phat masa hang. Tuni in ah hih vai tawh kisai in ei a ding pawlpi khat mah hong suak ahih manin ah, tua tawh kisai a i pankhopna khempeuh lungdam hi cih a masa in ah gen nuam ing. A diakdiak in ah i phawk khak loh ci ni, pak khawng hong bawlsak zel, hong piakhiate Pa Khual Pute innkuan ahi zong, Siamah Kim Tui mahmah in zong suangsak zel ahih manin ah lungdam hang. Tua tak ciangin ah amah le amah kikal in ah music tumte ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah, kum bial hen cih bangin pan theihna khop pan a i pan tak ciangin, ei teng i pan khop tak ciang hih bangin ah ei a ding nidang in ah hih bang hi leh KD khawmpi bang hi phial hi guai. Nasia peuhmah ci mai ni maw? Tua ahih manin ah tutung chairman-te zong khat zong kipelh lo lungdam hang. Tua khit tak ciang huizangte zong kipelh tak kikhenna mu hang a, tha zong tampi tak ngah ahih manin ah tuni i pawlpi in ah i geelna khempeuh sum bei ahi phial leh zong leitung pau pau pak leng kiman thawh mah hi ci zong tua i muhkhiatna tua gen nuam hang. Tua ciangin ah zong khangno teng mah tuni i mandat phial ding om lai ahih manin ci leuleu ni. Tua ciang a kikhop tuate khempeuh mandat kisai in ah tavuan i neih dan hong gen pha lai kik pang ning. Na tuni khantohna pia Sia Kim, sermon la kip pang ni ci Sia Kim mai a sam pang ni le. Lungdam hang hi le, tutung pen cisa mah bangin ah i pawlpi in ah pawl khat peuhpeuh i bawl tak ciang Pasian hehpihna taktak i sanna bangmah kalhelhna om lo in ah i lawm a site bang hi leh a dahna nih bang tuak kei ahi zongin ah ei bang bel bangmah buaipih ding om het lo ahih manin ah tua zong dena ka phawk khak khat tua hong son pak hi ngei. I vekin ah Topa thupha pia hen. A dang om kei maw? Chairman pa, secretary pa a kicing lo ci hi lo in ah, a diakdiak in ah pawlpi tang in ah lungdamna kong ko beh nop ah, tua nipi kal innkuan kikhop sunga Pasian min tawh hanthotna, na theihna uh, na pilna uh, na siamna uh si thet lo a, pawlpi a ding a hong piakhia siate mimal khat ciat a kipan, tua khit tak ciang a sawl hong saksak mimal khat ciat le innkuan la hong saksak innkuante na vekpi uh tungah pawlpi tangin a khatvei lungdamna hong ko ung. Tua bek tham loin tuni a nekna dawnna tawh kisai ah buaina le gimna tawlna a thuak deuh ci ni, a makai deuh te tungah ci ni, a na min un ah hong lo khia dah ning in maw, tampi tak na hih man un ah, a gim a tawl teng khempeuh i biak Pasian in ah na gim na tawlna khempeuh thakhat hong guatsak ta hen la, a ne gilvah taka a ne mimal khat ciat zong tungah lungdamna hong ko ing. Bang hang hiam cih leh ciamnuihna tawh kibang in ah khat veivei pawi khawng i bawl a, na khawng i hiam vai khat peuhpeuh in hong kal lel in ah a ne ding om hiau kei leh pen bel bangmah hiau lo khat tawh kibang in ah tuni a pen Pasian hehpihna tawh a huante huan zah pen Lusei te pau le kicing ciah lian in ah kham ciah lian a kham lo i om kha kiukiau ai phial zong ken bel a kham kim ding in ah lamen hi maw. Lungdam mahmah hi cih le i biak Pasian tungah lungdamna ko hi. Tuna i hunte a ban a pai ni in ah innkuan la tawh Pasian min phatna hong nei ding Palian Dong Cin Lian te innkuan a Jesu min tawh a sam ni. I biak Pasian in ah, hong hanthotna uh la tungtawn in ah, a thak in ah, a za a ngai mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Jesu nei in ah Pasian zahtak peuh leng vangam malek hi hang a cih mah bang in ah, tua hong sa innkuante zong vangam malek Pasian thupha sang mahmah uh hi. Pasian leitung thupha hi ta leh vantung thupha bang hang hiam cih leh i muh pak ding in ah, a innkuan tua mun tampi tak a kikhe nuai ve. US a nih, Singapore ah li, tua khit tak ciangin ah Taunggyi, Ayutthaya khat, Kalaw ah cih bang kikhen in ah, tua teng khempeuh a om lo zong pen bel khuai a hong sak uh ciang a, ei innkuan thum kigawm sang tam zaw lai ve maw. Vangam malek Pasian thupha taktak hi na. Tua a lai a hong dim ngiat man but pen zong a nipi uh hi na, thalmual pan a la sak ngiat ding a hong pai hi zen hi. Kiging ding hi leh kei bang la bang request nuam in, amah zong la siang mahmah zong a phuak thei. Mission la khawng a phuak ziauziau hi maw. Tuna bel kiging ken cin ah Bethany la cih khat maw, hon khat a nei hi na. Lungdam mahmah hang ei, i biak Pasian in ah thupha hong pia ta hen aw. Amen. Tuna i hun pi lam a pai ni in ah, tuni Pasian kammal tawh hanthotna nei ding Sia Khin hi in cin ah, a thulu ding pen mawhna ding hi a tei. Mawhna vive tawh ki-en lem lam hi a ngei. No la en to cin ken la mawhna tawh en suk in, aman bang teng gen ta maw, amah sam hi ei le. Lungdam peuhmah ei, mawhna tawh kong gen suk ding bel tampi thei khol keng. Bang hiam cih leh Lai Siangtho in ah, mawhna ka nei kei hi na cih leh a mawh khin zo na hi hi, ci ahih manin ah, nang mawh teh nang khial teh kicih tuan theih ding a om pha lo in mu ing. Tuni pen hun nunung hi in ah, hun nunung ka cih takte innkuan nipi kal kikhop ah a nunung pen hi in, vai nunung guahsian lap a cih dan a, guahsia hon hong lap tam maw ka cih ngel leh hong lap het kei in, hun hoih pen khat Topa'n hong pia in, i khua hun zong nuam mahmah in ah, a kikhawm zong nidang sang tam zaw leng kilawmsa ing. Tuni hong kikhawm thak i om leh zong kikhawm thakte tungah lungdam hi. Hong kikhawm tawntung a patna pan tuni dong mah, tua dong mah kikhawm na om leh zong nakpi takin ah lungdam hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni ah i thulu pen chairman pa gensa mah bangin ah, Tapidaw innkuan le mawhna cih tua tungtawnin ah Hun tomno sung khat tha la khawm in ah, mawhna i cih bang hi peuhmah hiam, kuate mi mawh hiam, ahih kei leh kei mihilh ka hi hiam cih phial a ding zong in ah, hun tomno sung khat zang khawm ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. A tawpna pen ni, a nitak nunung pen ka hih mah bangin ah khat veivei ka ngaihsut takteh nuamsa ing. Bang hiam cih leh hun masa a kipan ngai toto, ngai toto in ah, ciamteh toto in ah, siate gen khempeuh ciamteh toto in ah, tua teng hong gen kik bek leng zong tuni taka ka gen ding pen kicing mahmah ka hi ing. I thulupi ahih leh Pasian a kihta innkuan ahih manin ah, tua vive focus a a kigen tek ahih manin ah, ka thugen ding tuni tak pen nuam mahmah dingin ah mu ing. Lam khat leuleu pan gen leng, a nitak nunung pen hih leuleu pen haksa kawikawi in mu ing. Bang hiam cih leh a gen masa siate i gen khak loh bang om hiam? Bang sawk kha nai lo hiam? Bang sukha nai lo hiam? Ahi zongin ah, a gen khak uh leh zong a nawl ciang bek a a gen khak uh bang om hiam? Ken bang gen ding ka hiam cihte zong khia a, a gen masate gen nai lo i gen ding hong kisam pian ahih manin ah, tua lam khat pan pen hong haksa kawikawi hi. Bangbang ahi zongin ah, a baih le a haksa kigawm a khawm ahih manin ah, tua tegel gawm khawm le hong normal kik leuleu ahih manin ah, hong nuam mahmah zaw ding hi ci-in ah, a kigensa teng, siate gensa zak nop mahmah hong sut kik ahi phial zong, amau i gen nai loh khat le nih ka gen theih leh zong hong gen leng, tuni taka i hun pen nuam takin ah i zat theih nading Topa'n hun pha hong pia hi ci-in ah tua teng a masa in ah thu masa hong gen nuam ing. I Lai Siangtho sim beh dingin ah Johan masa a lian 1 a neu 8na hong sim beh nuam ing. I thubulphuhpi banah Johan masa a lian 1 a neu 8na, mawhna ka nei kei hi i cih leh ei le ei a kikhem i hi a, eite sungah thuman thutak a om kei hi. A neu 9na, i mawhnate pulak lehang, i mawhnate hong maisakin i diktat lohna khempeuh pan hong sawksiang dingin amah muanhuai in a dik hi. I simkhiat Topa kammal eite can ciat dia Topa thupha hong piaksak ta hen. Biakna tomno khat nei ni. Nungta kong biak uh Topa, nong cin nong kepna thuphate hang mah tawh tuni hunphate nong ngahsak kik a, ni sagih sung hun giatna tuni kipan thei kik ding bangin ah, pumpi taksa cidam ludamnate nong pia a, thil thugennate nangma kammal ka simkhiatna uh tungtawnin ka kipatnate va hong zang inla, kam le muk ngaihsutna lungsim awlte a kipan nangma hehpihna thupha, nangma kiang pan hong pai pilna cimnate ngah a, a za a ngai khat ciat a dingin ah kilambehna le thangahna a suak thei dingin nong kithuahpih ding lunggulh in Jesu min suang kiam masa in Topa Pasian aw. Amen. Tapidaw innkuan le mawhna. I thulupi ah Pasian a kihta innkuan. A piangthak khempeuh in a pen Pasian kihta khin lo hi cih tua mu ing. A gensa siaten zong khat vei nih vei gen kha in um ing. A piangthak khempeuh in Pasian kikihta khin lo hi. Tua mah bangin ah Pasian a kihta khempeuh zong piangthak khin tuan lo hi ci-in ah kigen nuam hi hang. I Lai Siangtho sungah i thubulphuhpina Sawltak a lian 10 a neu 2na sung i sim tak ciangin ah bang mu hiam cih leh, a innkuanpih khempeuh tawh Pasian thu hahkat in Pasian a kihta mi khat ahi hi. Tua pa pen Cornelius i gengensa hi. Mizawngte tungah citakin huhna, cingtakin huhna pia a, Pasian kiangah thu a ngen tawntung mi khat zong ahi hi. Hih tengah Cornelius i thu a kigen cil in ah, i hun masa in Sia Mun No in ah honpi khat hong gen khin hi, a background. Tuate siaten a banban ah hong gen toto, hong gen toto in ah, Cornelius i thupitna, ginatna, Pasian a kihtakna, a zahtakna, tua ciangin ah Pasian thu ah a hahkat mahmah mi ahihna, amah le innkuanpihte Pasian thu ah a hahkat mi ahihna uh tampi tak za khin hi hang. Amah pen thunget hat ngiat, mizawngte cingtaka huh, huh ding pen baihsa, huh pahpah, huh pahpah hi kha ding hi. Mizawngte cingtaka huh in ah, thunget zong hat in, Pasian kihta hi ci. Pasian thu ah hahkat in ah, Pasian a kihta mi ahi hi ci in ah, i Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Tuate hong kizom suksuk, hong kizom suksuk, a neu 10, a lian 10 hong kheng ta, a lian 11na ah ama thu mah kizom lai hi. A lian 11 a neu 14na i sim tak ciangin ah, amah in nangmah le na inn sunga om mi khempeuh in hotkhiatna na ngah nadingun thu hong hilh ding hi, hong ci hi, ci-in a hong gen hi. Vantungmi in ah amah hopih a, a thunget laitak mah hi. Thunget hat ahih manin ah, nitak lam nai 3 kim pawl in ah thu a ngen zel, a ngen den hi tua hi amah pen maw. A thunget laitak man vantungmi amah mai hong kilang in ah, man zong lamdang sa in lau phial in a om laitak in ah, vantungmi in hopih, nangmah le na inn sung mite in ah hotkhiatna na ngah theih nadingin, hotkhiatna na ngah theih nadingun amah in thu hong gen ding hi. Peter in thu hong gen ding hi, ci-in ah vantungmi in na gen hi. Hih i simna, i genkhiatna tungtawn en le hang, Pasian thu hahkatna le thunget hatna le cingtaka huhna piakna in ah hotkhiatna hong ngahsak ngai lo hi, cih pen teltakin kimu hi. Leitungah ei teng sang a cingzaw mi tampi om hi. Ei teng sang Pasian thu a hahkat zaw mi tampi om ding hi. Ei teng sang thunget a hat zaw mi tampi tak om ding hi. Ahi hang tua teng khempeuh pen hotkhiatna a ngah na hi khol lo kha thei ding hi. Cornelius i nuntakna ngiat i et tak ciangin ah, ama i tangthu a background le a context i et tak ciang, bangzah ta in Pasian thu a hahkat ta leh, bangzah ta in thunget a hat ta leh, bangzah ta in cing in a piakkhiatna pia zo ta leh, hotkhiatna a ngah nai het lo mi khat ahih lam hih lai munah hong musak hi. Tua pen tuni in ah nakpi takin ah ei a dingin ah a kisam thu khat hi dingin lamen ing. Tapidaw innkuan i hihna sungah tapidaw kihi a, a min in ah tapidaw kisuak toto lel a, i suah tungin EBC hisate EBC a ki-om a, tua hi lo tapidaw limlim a hisate tapidaw ki-om toto in ah mihoih khat kisuak toto lel hi. Zu ne lo, za tep lo, mihoih khat kisuak lel hi. Mi tawh kitawng lo ahi phial zong, ahi zongin tua in ah hotkhiatna, gupna hong ngahsak nai het lo hi, cih pen vantungmi i kampauna tungtawn in ah hih lai munah kimu thei hi. Nangmah le na innkuan sunga om mi khempeuh in hotkhiatna na ngah nadingun amah in thu hong hilh ding hi, ci ahih manin tuni in ah Pasian thu a hahkat eite sungah a thupi pen ah ka hahkatna tawh kitunghakin hotkhiatna a ngah mi ka hi hiam, gupna a ngah khin mi mah ka hi hiam, ci-in ah kisittel huai mahmah ahihna hih lai munah Cornelius i nuntakna ah hong musak thei hi. Mihoih mahmah hi, galkap mang hi, za ukpa hi. A galkap ama khutnuai-ate zong amah mah bangin ah Pasian thu hahkatsak hi. Mihoih ngiat hi. Ahi zongin ah gupna lampi le hotkhiatna lampi pen mihoih hihna tawh kitawn thei lo hi. Hotkhiatna pen mihoih hihna tawh kingah thei het lo a, hotkhiatna lampi pen a tuam khat om hi. Jesu Khazih lo ngal hotkhiatna lampi om lo hi. Tua thu a gen dingin Peter hong pai ding hi, ci-in ah vantungmi in ah a genna thu ama i context sung teng i et tak ciangin ah teltakin mu thei hi hang. I thulu ah i et tak ciang Pasian a kihta innkuan. Tua le kihta i cihte bang hi mawk hiam? Ngaihsutsut kul nawn peuhmah lo, na siate na a ban a ban hi, na Sia Mung No hi ta leh, Sia Kham Neu hi ta leh, Sia Zom hi ta leh, Sia Gin hi ta leh, Sia Thawn hi ta leh, Sia Kam Mung hi ta leh, Sia Tha Mang hi ta leh, kigen to ngelhngelh a, Pasian kihta i cih bang hiam? A khatna, thumaanna. Pasian a kihta mi khat pen thumaan ding cihna hi. Pasian i kihtak phat loh tak ciangin ah kithumaan zo pha lo takpi hi. Ahi hang Pasian a kihta mahmah mi khat pen a thuman loh ding neucik nangawn ah, sum bang hi leh 500, 1000 nangawn ah a thuman loh khak ding pen lau mahmah ahih manin ah, tuate pen Pasian a kihta mi hi cih thumanna in ah Pasian kihtakna hong lak ahihna hong musak hi. A citak mi zong pen Pasian a kihtakna, cihtakna tawh a lak hi. Tuate a ki-uk zo mi, Pasian a kihta mi khat pen a pumpi ki-uk zo, ama pumpi ngiat a masa in a uk zo cih pen hih lai munah a kigensa thute tungtawnin a mu thei hi hang. Sum le pai vai-ah, sum le pai zekna ah, tuate sawma khat hi ta leh, cit piaknate hi ta leh, siate in hong gensana tungtawnin ah, citak a thuman a, sum le pai vai-ah cihtakna, mantaka hihna, Pasian kihta takpi ahihna hong lak hi. Tua ciang lawm hoih, lawm hoih i cih takte lawm hoih lo pelhna hi seisai hi maw? Pasian kihtakna i cin bang lawm hoih lo peuhmah pel ding ci-in ah Sia Gin tung pan zong tampi tak i cing i za hi. Tua ciangin ah Pasian deih loh nasep sep lohna, nasepna thu tawh kisai ah Pasian deih loh nasep bang hi mawk a, Pasian deih loh i cih bang hiam? A deih loh nasep sep lohna pen Pasian i kihtakna nam khat hi pah hi. Tua le Pasian deih banga kizepsiamna tu sun in ah, tu zingsang in ah za hi hang. Pasian hong bawl dandan a, ahi ding bangmah kizepsiamna, a kilawm a kituak a kizep theihna, Khazih Jesu kuan banga sila kizep theihna cihte ahi zongin ah, Pasian kihta, kihta i cih tak ciangin ah tua bangin ah kimu thei a, a tawpna tuni a i gen ding ahih leh mawhna kidekna, Pasian i kihtakna hong lak hi. Mawhna pen kidek kul hi. Bang hang kidek ci ka hiam cih leh, a semsem a bawlbawl hi lel hi hang. Mawhna pen nisim bawl hi hang, nisim sem hi hang. I sisa sungah teng hi, i lungsim sungah mawhna kidim hi. Ahi hang Pasian a kihta mi pen kidek kenkan ding hi. A kidek zawh tantan, kidek toto, kidek toto ding. Tua pen in ah Pasian i kihtakna hong lak hi ci-in ah thu masa, thu mapite sungah tua kigen nuam hi hang. A ciaptehna paipah ni in ah, Piancil a lian 4 a neu 7na hong sim nuam ing. Piancil a lian 4 a neu 7na ah, hoihtakin hih leteh nang hong kisang lo tuan ding ahi hiam? Hoihtak na hih kei leh mawhna in kong biangah hong muk hi. Tua mawhna pen nangmah zawhzawh ding ahi zaw hi, a ci hi. Mawhna koi ah om hiam cih tua sappuan in ah vok nuam hang. Mawhna koi ah om hiam? Tua i Lai Siangtho simna en le hang, mawhna pen kong biangah om hi, ci. Na khusuahte mawhna nawk phei cin a, na lutte zong mawhna mah nawk phei cin a, mawhna bangsa in khusuak in a, mawhna bangsa mah na inn sung lut hi teh cih hong lak hi. Mawhna pen gamla peuhmah lo, mawhna omna kong biangah hong buk hi. En mu lo, en thei lo, ahi hang hong buk khin ta ahih manin ah mawhna kibang hamtang hi cihna hih lai munah kimu thei hi. Kaina le Abel i biakpiakna thu hi a, a upa biakpiakna, Kaina i biakpiakna Pasian in sang lo hi. A san loh tak ciang a mai gum, a mai khingin heh in ah om ahih manin ah Pasian in direct in hopih ngiat a, nang zong hoihtakin hih leteh hong kisang lo tuan ding ahi hiam? Hoihtak na hih kei leh bel mawhna kong biangah om hi. Mawhna sungah a kia khin hi teh, a ci na hi hi. Hih te Kaina i biakpiakna tawh kisai tawm khat en le hang. Bang hang ama biakpiakna kisang lo mawk hiam? Anteh theipuam teng tawh biakpiakna pia hi. Pawlkhat ten tua anteh theipuamte pen a muat peuh hi ding hi, a min lua peuh hi ding hi, a min khol lo, a kine thei nai lo dingpi peuh hi ding hi, a ci khawng a khiatna tuamtuam, tua dan a kikhia khawng zong om hi. Tuate zong hi kha thei. Ahih kei leh a dang khat ah, ama biakpiakna pen Pasian hoihtaka hih leteh ci ahih manin ah, hoihtaka hih lo cihna hi. Hoih takah hih lo cih tak ciang Pasian i hunsa lampi a om biakpiak zia ding. Man taka tua biakpiakna, Pasian hunsa biakpiak zia tawh biakna pia lo cihna na hi zaw kha dingin lamen hi. Ante theipuamte min lua, kine thei nawn lo a uihpi a muatpi peuh pia cih sangin ah Pasian hunsa biakpiak zia bangin ah biakpiakna pia lo cihna hi. Pasian in bang dana lampi na khum khin hiam cih leh, Adam le Eva mawhna hong neih uh tak ciangin ah guaktangin hong um uh a, a masa penin Pasian in singteh theiteh tawh puan na khuisakin a kituam hi. Tua tawh kicing lo, nisa le keu pah, gam pah, vul pah. A tawpna ah a kisia thei nawn lo ding zah dongah a to puan khuisakin ah, tua puan pen savun puan hi in ah, ganhing gawh kul hi. Sisan tak kul hi. Tua sisan takna ganhing sisan a takna tungtawnin ah a gan hong sia, a vun kihokin ah puan a khuisakin ah, puan hoih mahmah a khantawn phial vua mang kha ding hi. Savun pen to mahmah ahih manin ah, tua puan a bawlsakna na bang lim hong lak hiam cih leh, Pasian kiangah biakpiakna i biakzia ding pen thu dangdang la dangdang tawh hi kei zaw in ah, gan tawh biakpiakna, sisan takna tawh biakpiakna ding hi ei ci-in ah, Pasian in direct in a kam tawh a gen lo hang, a lim in ah example a lak khin ahih manin, Kaina in tua a zuih loh tak ciangin ah ama biakpiakna kisang lo na hi zaw hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Pasian in hoih taka hih leteh hong kisang lo tuan ding ahi hiam? Hoih taka a hih lohna pen ganno zang lo a, Pasian kiangah a gim namtui biakpiakna pia lo ahih manin ah, hoih taka hih kei teh a ci a na hi hi. Tuni-in ah mawhna i cih bang hi mawk hiam cih leh, hoih taka i hih loh peuhpeuh pen mawhna hi ci-in ah, tua lamin kai nuam leuleu hi hang. I sepna khat peuhpeuh ah hoih taka i hih khak loh tampi om mawk ahi ve. A kuamah peuh kingaihsun le, hoih taka i hih khak het loh, phit de lua i hih khak ziau, man mengmeng le ut a phit de lua i hih khak ziau zong om hi. Tua pen Pasian in deih het lo in ah, amah hong khonsaksa lampi zong i tot ding deih hi. Tua lampi i tot kawm mah in ah hoih taktak mah a i sep ding, i hih ding pen hong deih hi. I sepna peuh ah hoih taka i sep kei leh mawhna om hi ci-in ah, tuni in ah thu masa, chet masa sungah kigen nuam hi hang. Jakob a lian 1 a neu 15, tua zong sim nuam hang. Jakob a lian 1, James a lian 1 a neu 15. Tua ciangin a hoih lo lunggulhna hong gai-in mawhna a suakkhiasak hi. Mawhna a kicin ciangin sihna a piangsak hi. Mawhna koi a om hiam? Kong biang a om hi, i gen masak hi. Tu-in ah tua bek na hi nawn lo. A hoih lo lunggulhna hong gai-in ah i lungsim sung pan a hoih lo kingaihsun ta. Kikhop man ciang tua munah ciah comment lut pak ding a thu pongah maw? Hong gai ta, i lungsim sung kingaihsun ta. Va sem takpi hi manin ah hong suakkhia in ah, tua a suakkhia pen mawhna hi hi. Tua dan pian hong tam semsem, hong tam semsem ciangin ah mawhna a kicin ciangin sihna a piangsak hi. Kilaikhia mawk hi. Hih tengah mawhna koi a om hiam tawh kisai in ah, mawhna pen na lungsim sungah om hi. Kong biang cih bang vingveng hi nawn peuhmah lo, gamla lua. I lungsim tekah mawhna om, mawhna paisa a kisuak hi ta. I ngaihsut khempeuh phial pen mawhna. A hoih i ngaihsut ding sang a sia i ngaihsut ding baih zaw. Thu hoih thupha i gen sang thusia gen khawm leng peuh nop zaw, kitut kho zaw. Ahih manin ah i lungsim sungah mawhna om hi. I lungsim ngaihsutna, a hoih lo lunggulhna cihte, lungsim sia i neihnate, geelna le sawmna a hoih lo i neihte, tuate khempeuh pen lungsim sung pan hong kipan hi in ah, mawhna in ah hong piangkhia hi. Tua dan pian tam lua mahmah i sepsep, i sepsep tak ciangin ah a kicin ciangin, a cih ciangin ah, bangzah hiam khat ama tehna om kha ding hi. Tam lua ta, ahih manin ah a tam luat ciangin ah sihna a piangsak hi. Mawhna limlim in ah sihna hong tun hi cih i theih ding, i theihsa hi. Tua kiphawksak nuam hi hang. Mawhna limlim in sihna hong tun hi. I sih theihna mawhna hang hi. Piangthak khin mah leng zong i sih theihna pen mawhna hang mah hi. Tua ahih manin ah mawhna limlim in ah sihna hong tun ahihna, mawhna pen gamla om peuhmah lo a, naino cikah omin, nai bek hi nawn lo in ah i lungsim sung le i sisan lakah, i pumtang, i si i sa lakah teng in ah, kizel in ah, mawhna khaici tawh a kidim mite ahih manin ah, mawhna sep ding, mawhna bawl ding pen khum ngaungau hi. Tua ci i sa tang thei lo. Mawhna bawl ding pen khum ngaungau hi. Thu hoih thupha khat i sep kankan ding pen haksa ngaungau a, ahi zongin ah mawhna lamsang khat i sep ding pen a nuam mahmah na hi hi. Tua ahih manin mawhna kidek ding a thupitna tuni in ah a kipulak nuam hi hang. Kidek cih tak i sep den keisa ahih manin ah kidek kul cihna tua lamsang in ah a gen nuam hi hang. Johan masa lian 1 a neu 8na, dena i simna sungah, bang gen hiam cih leh, mawhna ka nei kei hi i cih leh ei le ei a kikhem i hi a, eite sungah thuman thutak a om kei hi. A then nihna ah tapidawte mawhna tawh kipeng lo, mawhna pan peng lo, ci ni maw? Tapidawte mawhna pan peng tuan lo hi hang. Tapidaw ka cih ciang piangthak ka cih nopna hi deuh hi. Piangthak mite mawhna tawh peng tuan lo hi hang. Bangzah tak i piangthak zong, bangzah tak thunget i hat zong, Lai Siangtho sim i hat zong, mawhna tawh a peng tuan lo mite hi hang cih hih lai munah hong musak hi. Tua i cih tak ciangin ah tapidawte pen mawhna tawh kidim ngiat cihna hi lo zaw hi. Hih i gen nop deuh ah bang hiam cih leh tapidaw i suah ma, i piangthak ma, Jesu Honpa le Tanpa, Gumpa le Topa i san ma thu a genna hi zaw hi. Jesu i neih ma, Jesu i san ma in ah mawh nei mi ka hi hi ci nuam lo uh hi lehang, mawh nei mi ka hi hi, midik hi lo hi, misual hi, mawh nei mi ka hi hi i cih nop kei leh pen kipiangthak thei ngei lo ding hi. A piangthakte mimal kim bang hang kiniamkhiat thei kei mawk uh hiam cih leh mawhna nei ahih lam kitel uh ahih manin ah a kiniamkhiatna hi hi. Mawhna neipi kiphasak kei cih bang om thei lo hi. Tua ahih manin ah i pianthak theih nadingin ah mawh nei i hih lam kitel phot sitset kul a, mawh nei mi i hih lam i kitel ciang bekin ah Jesu i kisap lam kiphawk thei pah hi. I pianthak ma thu a gen nuam hi zaw hi ci-in ah i gen nuam hi hang. Hih Johan masa sung i et tak ciangin ah Zuauthei thuhilh siate in ah thu hilh uh, thu gen uh. Tua gen uh tak ciang amau pen midik mahmah, hih pianpih mawhna nangawn a nei nawn lo, a siangtho sitset a kigen uh hi ci. Tua hangin ah hih Johan tuni a i zak bung 5 a atpa, Pasian it, Jesu it nungzuipa maw? Jesu it nungzuipa. Hih kammal hong luankhiat theihna pen Zuauthei thuhilh siate i gen thuhilhna tawh kilehbulh a, a kapna ah mawh nei, mawhna ka nei kei hi i cih leh ei le ei a kikhem hi hang ci-in ah hih kammal hong piang hi ci-in ah tua hih lai munah kimu thei hi. Tapidawte in ah piangthak mi peuhmah in ah pen leitungah i om sung limlim ah kidopih, i gal, i kidopih pen thum om hi ci. Thu thum tawh kido ciatciat, kido tangtang den hi hang. I kido kei leh ah piangthak hi lo zaw, tapidaw hi lo zaw hi kha ding hi hang. Ahi zong piangthak peuhmah i a kidopih tangtang thu thum pen in ah, khatna, leitung tawh kido kul hi. Piangthak mimal peuhmah pen leitung tawh i kido kul hi ci-in ah Tua hih lai munah kigen nuam hang. Bang hang hiam cih leh leitung in hong khim ahi ve. Hih leitung i kim i pam in ah, leitung in ei pen hong khimkhim, hong khimkhim. Hong khimkhim ci le sa lunggulhna vive tawh hong khim. Mittang i iplahna tawh hong khim. Tuate lunggulhna le kiphatsakna tuamtuam tawh hong khim hi. Tua teng khempeuh pen leitung pana hong pai ahih manin ah, tua pen i do a kul hi ta. I neih letnette tawh kidal a kul a, a kidal theih ahih leh kidal kul ta. I neih letnette zang a do a kul le zong i do a kul hi ta hi. Leitung in eite pen lunggulhna tuamtuam tawh hong khim. Mittang i iplahna tawh hong khim. Nuntak kiphatsakna tawh hong khim. The lust of the eye, the lust of the flesh, ci ngiat. The pride of life. Hih kiphatsaknate in ah hong khim ci baih ciangin, ei pen ahi mahmah kisa, a taktak kisa. Kimisak kei. Ei le ei kithupisak kei, kiliansak tawm kei. Tua pen mawhna sungah a kiakia i hih lam i phawk loh man na hi hi. I hihna i munah i kiliatsak kei a, thupi i kisak kei a, thu i neih zuahzuah nop kei a i hih leh pen mawhna sungah a tum ciaiciai suk i zaw a, leitung i zawhna, leitung i netniamna a kitung hi in ah, leitung pen lelh cih takah a lelte hi zaw hi hang ci-in ah, tua masa kigen nuam hi hang. A nihna bang tawh kido hiam cih leh ci le sa tawh kido hi hang ci. Ci le sa tawh kido cih tak ciang a hoih sem nuam mahmah napi in, a hoih i sep zawh loh den keina, i ci le i sa i sungah pen mawhna guipi om hi. Mawhna guipi, the principle ci-in ah, mawhna pen a guipi ah a om. Tua a guipi pen si lo, ci le sa tawh i nuntak sung teng, leitungah i nuntak lai teng si lo ahih manin, tua in ah a hoih i sep ding hong deih lo a, i neih thak ahi Kha Siangtho in ah a hoih sep ding hong deih ahih manin, hih tegel a kido den kei hi a, ci le sa tawh a kido den kei hihna Roma lian 7na sungah Paul in ah teltakin gen hi. A hoih sem nuam mahmah taleng, a hoih lo vive ka sem den hi. Thupha bawl nuam mahmah taleng, thusia vive ka bawlbawl hi, ci-in ah Roma lian 7:15 pan 20na sungah sim leng, Roma lian 8 a neu 2na sungah sim leng kimu thei hi. Tua leh hih thute ah, hih i kidopihte koici leng zo thei ding? Tua hong thupi mahmah ka ding hi. Dena i gen tam, i gensa, leitung i hong netcipna, leitung i hong khimna pan koici khanlawh thei ding? The lust of the flesh, the eye, the pride of life, i ci i kiphatsak luatnate le mittang i iplahnate, ci le sa lunggulhnate bangci zawh thei ding? A hoih sem nuam mahmah napi in a hoih sem thei mahmah lo, a sia vive lamah pai den kei. Sem nuam sam sem zo lo, a sia lam peuh sem zo den kei. Bangci zawh ding hiam cih leh Roma lian 8 a neu 2na, tua sungah teltakin ah Paul in ah hong hilh hi. Roma lian 8 a neu 2na, bang hiam cih leh Khazih Jesu sunga om nuntakna a piangsak Kha thu in mawhna le sihna thu panin kei a hong suaktasak zo hi. Tuate khempeuh i zawh nading lampi khat bek om a, tua in ah Kha Siangtho tha bek tawh kizo thei hi, ci-in ah Paul in ah hong hilh hi. Ei tha tawh zo lo, ei tha tawh semkhia zo ngiat lo. Kha Siangtho tha tawh tuate zo zo ding hi hang, ci-in ah i gen nuam hang. A thumna i kidopih den kei leitungah bang om hiam cih leh dawimangpa tawh kido hi hang. The devil, ci ni a hi, the devil. Satan cih kammal bel zang lo hi. The devil, migilopa, dawimangpa. Dawimangpa pen hong vak tum nuam in ah, humpinelkai hawh bangin ah vak kawikawi hi. Do kei lecin, lehpan kei lecin hong vak tum ding hi. Hih munah i do hong kul ta. Khansit bek tawh kingah lo, kidal ciang tawh ngah nawn lo kha ding ahi ve. Humpinelkai i hawkna le valh tum nading pen tai tawh zong kingah lo ding hi. Hong tha lel ding hi. Tua leh bangci ding, deihtak ma i do hong kul ding hi. Peter masa a lian 5 neu 8na sungah, Dawimangpa in ah kua ka ne thei ding hiam, kua ka valh tum thei ding hiam ci-in ah vak kawikawi in hawk in ah humpinelkai bangin ah hawk hi a ci hi. James a lian 4 a neu 7na tua hong sim ni. James a lian 4 a neu 7na ah, tua ahih manin Pasian thu na mang unla, dawimangpa na kham un. Tua hileh note kiang panin a taikhia ding hi. Tua dawimangpa hong valhtum nuama hong zangtelpa pen koici kham ding? Dawimangpa na kham un. Bangci kham ding? Tua thupi mahmah in um hi. A kham zia ding kammal Jesu in hong gen lo hi. Jakob zong tua i kammal zat ding hong hilh tuan lo hi. Tua leh bang hi ding? A phi pen tua i simna tang sung mah ah a clue ci ding a maw, a clue pen om pah lel hi. Tua in bang hiam cih leh, tua ahih manin Pasian thu na mang unla, Pasian thu na mang unla, tua pen a phi hi ziau. Dawimangpa a kham zo ding i cih kuate hiam cih leh Pasian thu a mangte, Pasian a kihtate, tuate bekin dawimangpa kham zo ding hi. Bangzah a kammal tuamtuam zangin ah, khauhual tawh kong leh hek a, tuipi sung kong lawn hi i cih kei kong mawk hang, Pasian it ta het lo mi khat in tua kammalte a zat hang kham zo peuhmah lo ding hi. Dawimangpa i kham zawh nading thu khat bekbek in ah, Pasian thu na mang unla, Pasian thu a mangte bek in ah, ama ut ut Pasian kammal tawh pau ta leh kham zo ding hi. A masa ah Pasian thu na mang unla, tua Pasian thu manna masa zaw ahih manin ah, tua a chin a neite bek in ah Satan dawimangpa kham zo ding hi hang ci-in ah hih lai mun ah hong lakkhia hi. Tua ahih manin i kidopih Satan hi, i kidopih dawimangpa hi. Dawimangpa do kik kul a, Pasian kammalte zang a, Pasian kammal sunga hiamte tawi a, lumte tawh kidal a, tuate i zat a, a thupi pen a thikhan taktak in ah Pasian thu mang, Pasian kihta, tuate bek in ah dawimangpa hong khamsak zo ding hi ci-in ah, i kidopihna mun ah i gualzawh theih nadingin ah tua thupi pen hi cih kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah a thumna, a sub point thumna ah bang om hiam cih leh, mawhna tawh kisai ah sep loh mawhna om ei, sepkhiat mawhna zong om kawikawi hi. Sep loh mawhna mah bangin sepkhiat mawhna zong om hi. Jakob a lian 4:17na, tua sim kik leuleu leh, tua ahih manin a pha bawl ding thei napi a bawl lo mi, a bawl lo mi adingin tua in mawhna ahi hi. A pha bawl ding thei napi i bawl kei leh mawhna hi, a ci na hi hi. Tua pen sep loh mawhna. Hong kisawl khat om, sep ding khat hong kisawl i sep kei leh mawhna hi mawk hi. Tua leh hong kisawl pen bang, Jesu hong sawl napi zong om. Tua bekbek gen nai kei mai ni, innkuan kikhop ahih ciang a Pasian thu thuk lo lam zong ahi tuan nai lo. A mission minded tak zong ahi se lo hi na. Hong kisawl sep ding khat a om pak khat, hong kisawl pak khat i sep kei leh zong mawhna. Inn phiat ding hong kisawl pak pen i sep nop kei leh mawhna hi mawk zen ahi. Lopa buat pak ding, hua tengah laidal kia, nahte kiate tawm pak ding, hong kisawl a i sep kei leh zong mawhna hi ngiat hi. Tua pen sep loh mawhna hi. Tua pen hong kisawl hi lai. Tua hong kisawl het lo khat a pha bawl ding thei napi a i sep kei leh, tua pen haksa sim tham ding hi. A laih tih mahmah kul ding hi, tapidawte pen. A pha sep ding thei napi in, i sep ding hoih ve aw, cih thei napi in i sep loh pen mawhna hi ci-in ah mawhna na tatmat khin ta hi. Tua ahih manin ah hih innkuan nipi sungah i vekpi a mawhna tawh kidimsa a ciah ding hi mawk ahih manin, i thukhupna pen mawhna i ciang a, ahi zongin i gen lo ah, tua mawhna tawh koici leng kipeng thei semsem ding, koi dan a mawhna kidek thei semsem ding cih hong thupi ding hi. Mawhna tawh ciahnetna hi lo zaw a, koi dan a peng ding, mawhna pan koici kipelh thei semsem ding, mawhna i hong donate koici zawh theih ding cih lamsang in ah i lak theih ding nakpi takin ah thupi zaw ding hi cih kigen nuam hang. Jakob a lian 2 a neu 9-na bang na gen hiam cih leh, ahi zongin angvan tuam na neih uh leh mawhna bawl na hi a, thukham in thukhalsat mi hong ci hi. Mawhna i cih leuleu bang hi kawikawi hiam cih leh angvan tuam i neih leh, tu-in ah pen sep loh mawhna, tu-in ah sepkhiat mawhna, a hoih sem hi napi hangin mawhna mah hi veve. Mi angvan pen a hoih sem hi napi in ah, a mikim angvan ci bang thei lo ahi ve. Angvan tuam i neih leh tua mawhna hi, hi leuleu hi. A hoih sem kawmsa mah in ah mi mawh hi den kei hi hang. Tua ahih manin ah mi mawh lo cih bang ki-om lo a, mi khempeuh mi mawh i hihna hih munah hong lak lua mahmah hi. Angvan tuam neihna, mi selkho nopna, mi gensiat nopna, dik kisakna, dik kisakna pen diktansakna hi lo, mate, ei le ei dik kisa cih nopna hi. Diktansakna bel justification hi in ah, dik kisakna i cih bel ei le ei midik a kituat. Khat in hong gen leh ei a dik pen hi den, kuamah i gente letkhan thei lo, sang thei lo, mang thei lo, niau kik, dawng kik, tua pen dik i kisak den kei man hi. Tua ahih manin dik i kisaknate, tuate khempeuh pen mawhna hi a, angvan tuam i neihnate, mi i selkho nopnate, mi selkho cih tak ciang, gentehna lawmte pawlkhat bang ci pong ni. Lawm khat tawh kithuahthuah in nop mahmah, kithuahthuah, kithuah thei mahmah napi in ah, mi li le nga phak na man a kithuah tak ciang koi lawmpa pen hong selkho nuam, hong chut ci ni maw, kichut nuam deuh ci dan mi pawlkhat om thei hi. A nih lua kithuah laitak la tua bang a kichut se lo, kigen se lo, midang tampi mai ah pen kichut nuam hamtang, kiselkho nuam hamtang ki-om thei. Tuate zong mawh mahmahna hi. Angvan tuam neihnate mawh mahmahna hi. Mi gensiatnate mawhna hi. Dik i kisakna limlim zong mawhna hi ci-in ah hih tak kigen nuam hi hang. Tukal sung i zak thute gil thei mahmah le manpha thei mahmah hi. Nisim a zat tawm theih ding thu tampi tak hong kigen. Taina i thuak hun zong om. Taina, hapna i thuak hun zong om. Otsamna i thuak hun zong om ci piau ni. Tuate pen manpha mahmah hi. Tua ciang i zak thu tampi takte lakah gen kik le hang, a nu i thugenna tungtawnin ah cih khawng ahi zong, a pa thuhilhnate ahi zong i zak om hi. Tuate manpha mahmah in ah tuni in ah hih innkuan nipi kal kikhopna sungah nu le pa in, hih zongin ah tate tungah thuhilhna kammal, Lai Siangtho tawh kituak a thuhilhna kammal hoih i zat ding pen hanciam huai sa mahmah in, tukal sung i zak thute tungtawnin a khup nading ahi leh tua hong gen beh nuam hi. Kei bang zong ka phawk theih zel, ka mangngilh loh, tu lamte bel kizang lo nawn kei in ah, ko neu lai ciangciang, tan 3, tan 4, tan 5, tan 10 nuai siat ciangciang ci mai ni. Ka nute bangin a gen theih pen, na khat mun khat a pai ding hi leh, ahih kei leh a hoih lo khat sem ding ci pong ni. Geda video en ding bang ci pong leh, Pasian in hong awi kei teh cih kammal pen zang nuam mahmah se ahi ve. Pasian hong awi lo ding cih pen hih ci ngaihsut dau mahmah hi. Pasian awi ding cih lel pen dau ahi ve, dan hong pia zong hi nai lo. Pasian in dan hong pia ding ahi. Pasian hong phuisam ding hi nai lo. Pasian hong awi kei teh, tua ci ken, tua sem ken, tua kampau pau ken cih kammal hong zat den teu pen phawk kik bilbel hi. Tu lamte bel tua hong zang nawn het kei uh in ah, hong awi ta ding ngaih tam thei lo. Nidang bel Pasian hong awi kei teh hi pahpah. Tua pen dai mahmah le nem mahmah tawh kibang napi in thupi sa mahmah gige hi. I gamtatna khat tawm khat pial pian ding le Pasian hong awi lo ding ahi maw? Pasian in deih lo ding ahi, hi lian ahih manin ah, Pasian a kihta innkuan a dingin ah, Pasian a kihta mimal a dingin ah, Pasian awina mah hi tam maw, Pasian i hong deihna mah hi tam maw ci-in ah i ngaihsut phatphat ding pen nakpi takin a thupi sa ing. Tua kammal pen Kawl ka pau le ngai e ci me hi um pong ing. Pasian hong awi lo ding hi ci pen ngai e ci me hi dingin um ing. A ban zong ni, thu thumna, tapidawte mawhna pan koici suahtak thei ding. Peter masa lian 2, 24-na. Tua lai mun sim lai ni, dena i za chairman pa hong simna sungah, Peter masa a lian 2 neu 24-na. Mawhna sihsanin dikna ah i nuntak theih nadingin amah in i mawhnate a pumpi-in singkhuam tungah a pua zo hi. Ama liammate hangin damna na ngah zo uh hi. Mawhna pan i suahtak zia ding pen thudang mahmah om lo. Mawhna tawh a kidiah mi, si le sa sungah mawhna khaici a kidim, mawhna zungpi sungah a kha, zungkha a om mi manin ah, nisima i sepkhiat pen a tamzaw mawhna, a tamzaw khialhna hi a, tua pan kidek ding i cih mah bangin ah, mawhna sep loh theihtheih le kidek toto, kidek toto ding i cih mah bangin ah, tu-in ah i suahtak theih nading thudang peuhmah om lo-in ah, i mawhna khempeuh ama pumpi-in singkhuam tungah a puakhia zo hi. Topa minthang ta hen. Amen. Jesu in ah hih i neih mawhna khempeuh singlamteh tungah puakhia khin ta. I tungah om nawn lo, i sungah om nawn lo. Tua pen kha thu ahi. Tua ahih manin mawhna pan i suahtak zia ding pen tua a puakhia pa Jesu Khazih nei lehang, sang ziau lehang pen mawhna pan a suakta i hi hi ci-in ah i gen nuam hang. A kammal ah en lehang mawhna sihsanin dikna i ngah, dikna ah i nuntak theih nadingin. Mawhna sihsan cih takteh misi khat in bangmah sem nawn lo, gamtang nawn lo ahih manin ah, mawhna sihsan cih ciangin ah mawhna sem nawn lo ding, bawl nawn lo ding cihna na hi gige hi. Tu-in ah tapidaw piangthakte, leitungah i om sung teng mawhna tawh kipeng lo hi hang, kipelh thei lo hi hang i cih tekah zongin ah, mawhna sihsanin dikna i ngah theih nadingin ama pumpi in singkhuam tungah i mawhna khempeuh pua zo hi. Tua bek in ah mawhna tawh hong kipelhsak ding a, tua bek in ah hell panin ah hong suaktasak ding hi ci-in ah hih lai munah kigen nuam hi hang. Tuate i mawhna pan i kipen theih lai nading Johan masa lian 2 a neu 1-na tenah mun a sim lai ni. Johan masa a lian 2 a neu 1 ah, ka taneute aw, mawhna na bawl khak loh nadingun hih thute kong gelh hi. Ahi zongin mi khatpeuh in, a tungah hong sim masa ning ei. A lian 1 a neu 9-na, i mawhnate pulak lehang, i mawhnate hong maisakin, i diktat lohna khempeuh pan hong sawpsiang dingin ah amah muanhuai in a dik hi. Mawhna tawh i kipelh theih nading, i mawhna pan i suahtak theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh mawhna pulak ding kisam ta hi. Bangzah ta i piangthak a, i tapidaw mahmah a, thunget i hat a, Lai Siangtho sim i hahkat a, i hi phial zongin ah mawhna tawh a kipelh lo mi i hih manin ah, i kipelh tohtoh theih semsem nadingin ah mawhnate pulak ding ci-in ah Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Mawhna im lo ding, mawhna nei lo banga om lo ding, midik banga om lo ding. Tua thupi limlim hi. Midik banga i om khak nak leh mimawh pen kisuak pah lianlian hi. Tua ahih manin ah i mawhnate pulak leng hong maisak dingin ah ready in a om hi ci-in ah Johan masa a lian 1 a neu 9-na gen hi. Tun Johan masa a lian 2-na en lehang tenah kong simna. Ahi zongin mi khatpeuh in mawhna a bawl leh, tun bawl kha ta, mawhna tawh kipeng lo, i kong biangah mawhna om, i silak salakah om ahih manin ah mawhna bawl kha khin ta, bawl kha ta hi a. Tua i bawl khak tak ciangin ah, Pa tawh a omkhawm sitni khat i nei a, amah in midikpa Jesu Khazih ahi hi. Mawhna na bawl khak ni ni in ah, a hunhun in ah, na zon pak vingveng ding pen midang hi lo, thudang hi lo in ah, Jesu Khazih delh pah lian ding. Amah pen sitni hi ci ei a dingin ah. Mangten advocate ci, advocate. Ei a dingin ah a ding ngiat. Mawh ta leng hong ding ngiat. Hih pa dik hi hong ci ngiat ding Pasian mai. Hong koi cici ding. Hih pa mawh het lo hi, dik hi, bang hang? Singkhuam tungah a mawhna khempeuh pua zo ta in. Tena singkhuampi tungah pua khin hi ci hi ve maw. Singkhuam tungah a mawhna khempeuh pua khin ta in, pau amah pen midik hi ci-in ah hong dinpih ngiat ding sitni khat nei hi hang ci-in ah John in hih hong gen hi. Tua ahih manin tuni in ah mawhna tawh a kipeng thei lo piangthak mimalte hihna tawh kizui in ah mawhna i theih i bawl khak taktak ciangin ah Jesu zuan lian in ah Jesu mai-ah pulak ding, confess ding, Jesu mai-ah pulak ngiat a i hih takteh Jesu in ah Pa kiangah sitni hong sepsak ding a, i mawhna pan suakta in ah midik in ah ki-om thei den kei ding hi ci-in ah tua kipulak mang hi hang. Ahi zongin hih tengah thu khat, but a ci maw, ahi zongin tua pen behlap le hang. Lai Siangtho sungah Jesu leitungah hong vak lai numei khat a mawh laitak a mat uh mai ve maw, kiman, paipih kei ding uh. Jesu, hih nu nang bang cih ding na hi hiam? Thukham sungah hi leh suang tawh den luh ding hi, nang e bang na lawh diam? Ci-a Jesu mai-ah tua numei hoih lo, numei a khial a mawh nu hong paipih tak ciang Jesu in ah bang na ci? Note lakah mawhna a nei lo na om uh leh mawhna a nei lo penpen in deng masa un, a cih tak ciangin ah a vekpi un ah khat khit khat gelkhia gelkhia in ah a vekpi un beisiam uh hi. A deng ding kuamah om lo hi. A vekpi un mawh nei mi ahih lam uh hong kimu hi. Tuate a banah bang hong kiho ta uh. Nang mawhsakte koi ah om hiam? Kuan hong mawhsak lai hiam? Kuamah hong mawhsak kei, Topa. Kei zong kong mawhsak kei hi. Paikhia inla mawh nawn kei in, na ci hi Jesu. Tua hi, tua hi dei maw? Mawhna thum khin kei ta, pulak khin kei ta, kisik kik kei. Jesu pen ka sitni pa hi. Pasian mai-ah midik a hong ciamteh ding pa hi, ka sitni pa hi ci kei maw? A hiang a zing ciang khawngah tua pen mah mawh kik den kei, sem kik den kei leng pen Jesu in deih lo hi. Pai inla mawh nawn kei in, na ci a, numeinu kiangah. Tua ahih manin ah tuni in ah mawhna pan i suahtak zia ding om a, tua in ah confess, mawhna pulak ding a, Jesu mai-ah pulak ding a, Topate mai hi kei, siate mai hi kei, Jesu mai-ah pulak ding a, Jesu i sitni pa in ah Pasian mai-ah hong thumsak ding. Tayam ngiat bang ci dia, upadi tawh kituak taka hong thumsak ding hi. Thuman lopi a thum ding hi ngaungau lo. Thuman taka Jesu hong thumsak ding bang, ama adingin si khin ta in, a mawhna khempeuh puaksak khin ta in, ka sisan tawh sawksiangsak khin ta in, midik hi. Tua pen upadi a yah a sitni sepna hi. Tua ciang Pasian in ah midik hong ciamteh ding, i mawhna teng hong maisak ding na hi hi. Tua ahih man tuni in ah mawhna pan i suahtak theih nadingin Jesu bek in ah sem thei hi. A sem thei pa mai-ah i mawhna i pulak ding bek kisam hi. Jesu pen a thoihdam pa zong hi. Nang le kei hong thoihdam hi lo a, Pasian a va thoihdam pa hi. Singlamteh tungah a sih tak ciangin ah Pasian hehna lungtang va thoihdam hi. Mimawhte tungah Pasian heh a, hell sungah hong den nading hi. Ahi hang Jesu hong si in ah, a sisan manpha bel hong puakhia, a nuntakna hong piakkhiat tak ciang a lungdam mawk hi, a lungkim ngeungau mawk in ah, mimawhte nangawn mawhna nei nawn kei uh cei, hong ci na hi hi. Jesu pen a thoihdam pa hi. Thoihdam nasep a sem pen Jesu hi. Tua ahih manin tuni i belh i suan ding kuamah dang om kei. Lena Sia Kim Pu tung pan la hoih mahmah khat za hi a, Jesu om kei lecin kei kua pai ding hi mawk hi maw? I belh i suan ding kuamah dang om peuhmah lo in ah, mawhna i neihte zong Jesu kiang mah zuan ding, Jesu mai-ah pulak lehang i mawhnate panin ah hong siangsak ding hi. I mawhnate maisak ding hi ci-in ah, tuni in ah hih teng tawh a tomin thalakna, i thapiakna ci ding hi a, Innkuan nipi Pasian a kihta innkuan thulu nuai-ah Pasian a kihta innkuan taktak i suah theih nadingin ah a tawpna mawhna tawh kidek, bang ci a, mawhna kidek semsem ding. Tuni a kipan mawhna bawl nawn lo ding ci ngam khang, ci thei ngiat khang. Ahi hang kidek ding, kidek toto ding. Ni khat tawn nga a tepte, ni khat tawn nih tep ta ding. A thu kong a maw kidek cih teh. A zing teh tawn khat tep ding, khiam toto hi a tawpna tep nawn lo ding. Tua danin ah mawhna a kidek to semsem thei ding Topa mimal kim thupha pia ta hen. Amen. Chairman-te hun khempeuh a kip ni. Lungdam mahmah hi. I lametna om mah bangin ah siapa tung panin ah, ei mimal ciat khat ciat i khantoh nading ahi zongin, i innkuan khantoh nading ahi zongin, i pawlpi khantoh nading ahi zongin ah thumanpha tampi tak i zuih theih ding za i hih manin ah i biak Pasian tung le i siapa tungah lungdamna ko hang. Tua bek tham lo in ah tukal sung ni sagih hun giat sungah, den a i gen kha mah bangin ah, i pawlpi mimal khat ciat, a beisa i nuntakna sangin ah mainawt zaw le khangto zaw le, Pasian tawh kinai zaw i nuntak theih nadingin ah i siate mimal khat ciat in deihsakna lianpi tawh a theih zahzah uh, a theih teng khempeuh lak panin ei a dingah kilawm a sak penpen teng uh hong teelkhia uh in ah hanciam takin ah i pawlpi mimal khat ciat deihsakna tawh, hong hanthawn in thu hong hilh uh hi. Tua teng khempeuh pen Pasian a it man uh le i pawlpi a it man ahih manin ah ei mipite i tavuan ahih leh tua hong gen khempeuh i nuntakna a dingin ah i zuih theih ding le i man theih ding tua thupi mahmah ding hi. I pawlpi ah hong kihel zawh, i pawlpi ah kum 30 bang a kha ding hi ta. Sia, i gam sunga EBC sia a diakdiakin a minthang mipil tampi takin tentan zong hong pia hi. Thu zong hong hilh hi maw, hampha mahmah khualaitak hi zah khat a. A hiang lam khat pan tua i hamphatna pen zang siam lo kha hi ve. Bang hang hiam cih leh tua thuhilh siate hong pai ta leh tua hong hilh, hong gen thute uh pen ei a dinga tuat kha lo sese maw. Lawmta ding hi, hi lel in cia cih bang hiam ka thupi la khet lo in. Tua zah khat a i pawlpi kipat cil a kipan tuni ciang dong mah i kha nuntakna a bangbang kihi lai hi, kikhangto het lo hi maw. I kim i pam a pawlpi dangte hong khantosan hi. I khanto, kei zong khangto ing ka cih nai kei, kei zong khangto lo pah kai ve tua pen maw. Tua ahih manin ah mailam hun ah hun sau na sa keng la i khantoh nadingin ah tukal sungah i zak thute pen mi a ding tuat peuhmah kei ni. Ei mimal khat ciat a ding tuat ni. I zuih pah ding le, i man pah ding thu hi. Paulap zongzong tawh nuam kei ni. Paulap zong bel siam pek mah hi hang e, Kawlte tawh kinai in maw. Kawlte paulap tengin hong lo mawk in mah tawh. A bangci mawk na muan maw Kawl. Am ciamciam den kei ci. Sia Tuang vantung gam ah zong ne kha nawn lo ding hi cia, leitung ah i nek tak lai ci hiau hong ci. Nial thei het lo ding khat ah ci na hiang tua dan ah i paupau pek i sukna lianpi hi maw. Khantoh lohna lianpi. Khampat a crusade ka bawl vua, Tuiphum sia pau na. Tua piangthak nai lote le Halleluiah ci, Amen a ci lo teng inn na tun uh ciangin gulngang sanin am tu ta hen. A piangthak ding a deih luai ve. Tua hi na paulap i zonzon lai a, i man theih kei a, thu kigen peuhmah pen mi a ding a i tuat den kei ahih leh i thuman loh thaman tun a sang ding hi hang e. Maw, sang taktak ding hi hang e. I thuman loh man maw. Hoih het lo ding tua ciang tel nuam lo ding la kisik kik thei nawn lo ding hi. A hiang tua kipanin ah i siate hong gen thute pen bel Sia Pau Mun Pau le i sungah a lum liklik ngai ding ahi ve. Sia Pau Mun tan nuam in ah kisuang sim pian hi. Sia Pau Mun in a sang kah lai a, sang man man deuh khat a misi khat om in a thu hi lai le ni ta khat. Kei bel zanang deuh siate pen bel ka siate hi ve hi na. Kei bel tu laitak amau tunga pilna sim hi na. Amau kammal teng mah pen ka sungah a lum ditdit lai tua teng gen keng ci se. Tua ahih manin ei siate gen kammal teng khempeuh lum ditdit lai ding hi ei maw. Lum ditdit lai ding ahih ciangin ah Ciamteh ni, ciamteh bek hi kei in zui ni, ei a dingin tuan ni, tua hi leh i mimal khangto ding hang a, i innkuan khangto ding a, tua khit tak ciang i pawlpi hong khangto ding a, i nuntakna nuamsa ding hang a, i ci hong dam ding a, Pasian thupha sang ding hi hang cih. Tua mah haksat lopi na ken khat ve hanthawn bek nai hi maw. Deihsak nai hi, kibang i siam ni, i kiman kei peuhmah le Pasian kammal mang lo hi ding manin ah, i man lo thaman sang ding hi. Amen. Lungdam ei, i tawpna lam hisak ni na, khangnote vanzat hong phel lai ding ahih manin ah, party kan nang pawl khat in i huh, i khangnote giau tau peuh mei mataw, a nai a huh man manin huh lai ngei ci zong kigen nawn lai ngei. Tua hi na i la nung ni na la nambat 400, innkuan ki leng cih nin sai na sa ni na, Malaysia a sung lawte gel man hong pat un la la. Tua khit tak ciang na hun nei pa siap ci hi na, hun khang na nei nai lo na mangsak hi. Itna hehpihna tawh kidim tawntung kong biak uh Topa Pasian, tuni takin ah Topa na tate thupha nong pia a, kote ki-apnate hong dawng in ah Topa, tuni tak ka hun uh a kipatna panin a tawpna dong nuamtakin ah nong zawhpih manin lungdamna kong ko uh hi. Tuni tak bek hi loin kal khat sung tawntung ka nei uh innkuan kikhopte, nipi kal khat sung nuamtakin nong neisak thei a, hun giatna dong gualzo thei ka hih manun Topa lungdam in a min hong phat ung. Hun sung khempeuh ka zak uh thute Topa thu manpha thu gilpi ve ahih manin kote lungsim sungah ciamteh a, a zangkhia thei mimal kimte hong suaksak ta in. Pa Pasian, nangma mai-ah midik, mihoih, midik kuamah om kei ung. Ahi zongin ah Topa dikna hong tangsak thei, Jesu Khazih hang bek ahih mah bangin, Jesu zuan a, Jesu kiangah beel a, Topa, kote in ah nangma mainguai ah midik ka suah theih nadingun ah Topa, Jesu Khazih a beel tawntung thei dingin thupha hong pia ta in. Hun khempeuh nong gualzawhpihna hangin lungdam ko in le ka ciah nading uh lam tawntung pen hong tonpih hong makaih a, zan hunte nuamtakin ah ihmut nuam tawh tawng a thei tawlte, dam ihmutte cin nangma thuphate nong sangsak kik ding lunggulh in, Topa Jesu min suang thu khempeuh ngenin kong ki-ap kik uh hi, Topa Pasian aw. Amen.